boats, 400 different boats, number counts of mega yachts. Here in South Beach, after 10 o'clock at night, everybody looks good, with a drink in their hand. After 2 in the morning, even better. After 6, you will be singing, blame it on the alcohol. A la mano izquierda, la ciudad de South Beach, conoció con el arte decorativo, edificios construidos 1920 al 1930. Varias películas y series de televisión son filmadas en esta área. En los 80, Miami Vice. Película Miami Vice, Cara Cortada, El Especialista, Rápido y Furioso, Chico Malo, Unidos y mucho más. En este momento estamos viendo la Marina Miami Beach. La Marina Miami Beach aguanta 400 diferentes barcos.